При порцийци Хрычко повідат до Łaня: Кед єм іщы парібчыв, та дівчата повідали, же єм брыдкій як чорт. Лем же то длатого, же не знали, якій я мам маєток. А кед ся юж довідали, о чый маєток? Свідує зацікавленый Łаньо. А та товды повідали, же єм і брыдкій, і бідный. Параско, мушу ся вам в дачым признати. Я фраєрка вашого Онуфрия. Ой ні, тому юж доправды нихто не повірит. Мій Онуфрий гварив, же вшыткы його фраєркы сут і молоды, і красны. Максимів Łаньо бесідує на ухо до Петровой Євкы. Кед згодиш ся зо мном ходити, та обіцюю тобі, же забудеш о Матвію. О якым зас Матвію? Свідує Євка. О, юж єс забыла. Łаньо до Онуфрия рече по другій його женячці. І як там сопружество, перетравлене? Перетравлене, лем же видит ся мі, же хтоси мі з боку піджерат. Łаньо трафив до суду, де го свідуют. Чом сте ся гев нашли? Іду собі, высокій суде, спокійні улицьом, аж ту підходит такых двох і до мене повідают: Знимай плащ і ґєрок. То єм здоняв з єдного плащ, а з другого ґєрок.